Desde que entramos al agua, arméme al pon rápido, porque de lo primero que vimos fue una enorme barracuda. Lo primero que hice fue dar un buen ramplemazo de una vez. Comencé a llamar a mi compañero Emilio para que la rematara, ya que tenía mucha fuerza y me estaba jalando el arpón. Tuve que soltarlo. Aquí mi compañero Emilio fue en alta a darle un ramplemazo, pero se mandó a huir de nuevo. No quería ir para el caldero. Le cayó atrás, pero no la alcanzó. El tiro no fue muy bueno, por eso tenía mucha fuerza y se quería ir. Por suerte, la boya humana le dio un ramplemazo, pero todavía tenía mucha fuerza. Luego, mi compañero Emilio fue con otro arpón y le dio otro tablazo por la cabeza. Aquí sí ya estábamos asegurados, así que la jalamos chin a chin para terminar de arrematarla. Mi colega Emilio me decía que no la agarre por la cola porque podría darme una mordida, pero como yo sabía que tenía 3 varillazos en la yugular, no se iba a mover. Así que la agarramos por las agallas y la boya humana vino con su machete y le dio una pulañada bien dada en el pescuezo. Después vine yo con mi cuchillo de Rambo. Intenté apulañarla, pero tenía el caco bien duro. La barracuda tiene la cabeza bien dura. Intenté darle par de pulañadas, pero el cuchillo no entraba. Así que me le monté a caballito y le atravesé el cocote. Ya estaba lista para llevarla para el caldero. Ahora tocaba lo más difícil: sacarles a 3 varillas de ese cráneo tan duro. Ya usted se puede imaginar. Eso nos tomó alrededor de 20 minutos. Gracias, Emilio, y a la boya humana. ¡Dale, vamos! ¡Para el caldero! ¿Y ahora, Emilio? Esta fue la pesquita de hoy, señores. Hoy no se come huevo.